yabantu asehlalani phansi ke sandlalani phansi ndiyayazi bantu asekungomgqibelo and anisifuni iclasses zazo ngomgqibelo but kushubile because andiyazi lento sikuyo bantu I feel like I'm watching a game of chess between criminals and the police. So into eyenzekayo mantase omnye wenza imove alinde omnye enze yakhe imove then nomnye enze imove like into lento sikuyo bantu mamelani uMinister of Justice wenze imedia briefing ke namhlanje. So ku-media briefing yakhe ke u-address into nokubana uwitness D was offered protection and then he refused the protection. I-reason yoba refuse uye wathi yena he has his own security company and then on top of that ulentoza he didn't think he needed it. Ne? That those are the two reasons that were given by the minister. Okay, sharp. No witness D ke bantase ndiyakhumbula wabuzwa kwiMadlanga Commission zayikhangela lo video ndiyi-attache up. Wabuzwa kwiMadlanga Commission into nokubana because he mentioned that uyoyika wabuzwa ke ngokuba for ba ufile safe what can the commission do for ba wena ufile safe wathi yena uloyiko lakhe lolobana these people as much as yena engumuntu individual but aba bantu basaqhubeka basenza lento inye and akho consequences bazifaceayo for them it is still business as usual ba out there basenza ubusela basenza zonke ezinto so uthi ifear yakhe yena is that I like he didn't fear for himself but unoloyiko lobana bangaphi abantu abadamagekileyo kuyo yonke le process because uthi mention into bana icase yakhe yena was from 2022 uthi from 2022 until now 2025 imagine ba aba bantu benze ntoni kule period. Yeah, understand. So watch okay witness dibantasa ndizayi-attacha lo video nani nizibonene. Enye into ke ngoku e-addresswe nguMinister of Justice into nokubana uthi yena lento leyo bana abantu i-whistleblowers okanye i-witnesses zitestify kwiMadlanga Commission sijongile thina imedia ikhona yiyo into engekho right leyo because then ubomi buka-witness D gebu-protected if ever witness D watestify in camera. You understand? Thina singayiva i-testimony yakhe basically. So the Minister of Justice is saying bana bazaba ne-meeting with imedia bona no Judge Madlanga bayidiscuss loo nto bana ezinye i-testimonies zingakhutshwa e-TV. You understand? So I understand that guys ne I understand because especially because ngoku sekuye kwasweleka umuntu but mantase if bebesifihlela do you think besizazifumana consequences if abantu already siyabona bana izityholo zingaka but bapho J50 ke bantase warrant of arrest ndiyayazi kaloku ngoku ndiyayazi kaloku ndiyafunda nam baphi J50 kubanjwe abantu. I think Tina what we need to fight for ngoku as a country especially after this ne bangamane besithi hayi ngcono sinifihlele ngcono ukuthi no bambana abantu bethu nani abantu mabaye eGosimampuru bethu nani abantu mabaye eGosimampuru makungalali into elipolisa kule country mayingalali especially ipolisa elisebenzela upolisa obu right makungalalwa kwanamhlanje nibe busy nibuye nabo bephila aba bantu basibulalela abazala bethu no cousin bethu yonke lanto because angapha amapolisa aswelekileyo between 2022 and 2025 besemsebenzini besenza umsebenzi we-right bebulawa zezi criminals zizibiza ngoba nazo zingamapolisa bangaphi yebethi nani into elipolisa mayinxibe uniform nobu off faka iboots uhambe uyosebenza sidikiwe ngoku bethu nani sidikiwe umuntu makafaka iboots bethu nana anxibe ezanto ezinavy abili athi xhopho angene emsebenzini if wena usebenza ecourt kanye ngumtshutshisi kanye yebethi nani wonke umuntu osebenzela umthetho makasebenze khathalani noba nenza ntoni but makubanjwa abantu masibone abantu bebanjwa eyoba nithi izinto enizasifihlela ayizisinceda nganto lonto it is not going to solve the root of the problem. I-problem esinayo apha yi-corruption emapoliseni. So uba nisifihlelo kanye ningasifihleli is not going to solve the problem. Ingathi banganifaka kula meeting
kula meeting kaMadlanga no Minister of Justice ndibe phana as a member of the public, because what the hell, and on top of that xa bendifaka kula meeting nam banike protection. Yeah guys, kuyahlekwa noba kufiwe. But ke guys, isikuloo nto, that's what the Minister of Justice said. Yeah, ndizawufaka ke kulaa video ka-Wednesday, and then yeah, I'll update you guys on what happens later on, because sana sisengxakini.